Nyob zoo na, tam sim no mus ua teb sab sab los txog ces tsaus ntuj ces de txiv kom txuas noj xwb lauj, qaub tiag tiag. Saib na. Ntxwg kua txob ntsim tiag tiag na. Saib, peb noj txiv qaub na. Kua txob ntsim dhau niam tij tsis kam noj. Nqa mus. Tshais. Saib na, ntxwg kua txob xwb. Kuv saib kuv twb los qaub ncaug tiam sis mas kua txob ntsim dhau. Kuv no saib qab cas. Koj cov kua txob es ntsim ntsim xwb. Ntsim tiag tiag. Kua txob txhawb na, no na. Noj ntsim dhau. Kua txob ntsim dhau ces tus kwv no nws txham na, no na. Lub neej no tau noj dua kua txob ces noj kom los neeg tuag no neeg tsis paub tuag li os. Saib, tej cov ntxim ntxim qab xwb. Tam sim no nyuam qhuav luaj no xwb. Luaj no xwb na, ntxim qab tshaj na, kuv twb tsis kam noj twb qaub tshaj. Tais kua txob no ntsim tiag tiag, saib, ntswg tais kua txob no. Ho kuv tus niam tsev ces nws ntswg tsawg tsawg xwb, kua txob tsawg tsawg xwb. Peb ces noj li noj thiaj qab, cov phooj ywg. Qaub tiag tiag. Qaub kawg tag npaum no kuj noj tau thiab, thiab ntsim tshaj na. Tus kwv noj tau ntsim kawg li. Yog kuv nyuam qhuav noj xwb twb los ntswg thiab lauj. Noj li no ib pliag thiaj li nce tom toj mus tsev. Tam sim no ces tsaus ntuj na, twb 6 moos na, 6 moos 30 na, 6 teev 30 na, ces tus kwv thiab tus dab laug mus de tau txiv no rau peb noj ua si. Qaub thiab. Cov no tsis yog cov qab qab na, peb nyob teb chaws Nyab Laj peb cog cov me me no xwb, nws yeej tsis loj lawm, nws luaj no xwb. Ces nws nyob qaub qaub xwb na. Txawm siav siav los nws nyob qaub xwb, nws nyob qaub qaub nws tsis qab zib. Noj mas qaub tshaj, rhiab hniav tshaj. Rau peb noj txiv qaub na. Tam sim no twb noj yuav tag na. Kuv saib lawv noj xwb kuv tsis noj na, qaub qaub li. Muaj sij hawm ces kuv mam noj rau peb saib na. Tam sim no ces yog lub neej toj siab txom nyem ntsuav thiab, thaij nkog thaij nkig xwb, thaij tsis muaj qab hau li na. Muab xav xav los ces yus twb yuav xav tso tseg txoj kev ua YouTube no thiab, tiam sis yus txoj kev npau suav, yus pheej xav tias yus ua no ces yus thiaj ua xwb na. Muab xav mus xav los twb tsis xav ua li lawm, vim tias yus ib leeg thiab xwb, txom txom nyem thiab ces twb tsis muaj txhua tsav txhua yam los ua li na. Saib na, kuv lub neej nyob txom nyem ntsuav no xwb na, nyob lub tsev xov nruab li no xwb. Kuv lub tsev me me li no xwb na, kuv twb los nyob tau ib xyoos lawm, twb tau ib xyoos ntau na tam sim no na. Ces kuv lub neej tsis tau muaj dab tsi na. Tam sim no los kuv lub xov tooj los xab xab yeeb xwb ces twb yuav puas lawm thiab. Tau lawm no na. Ntsw kua txob na, tus kwv no ntsw heev kawg twb yuav tag li. Ub, noj tag cov txiv txog peb lub xwb. Noj cuag li tsis qaub xwb na. Tam sim no ces mus nrog niam tij ntsw cov ntsev no xwb. Thov txim ntau thiab os, kuv lub xov tooj los xab xab yeeb thiab twb yuav puas lawm thiab ces thaij tsis pom meej li. Cov xov tooj no tsis yog cov kim kim nyiaj ces kuv txom txom nyem thiab ces yuav cov uas xab yeeb xwb. Thaij nej tsis tshua paub hais tias zoo li tus tib neeg zoo li cas lossis twb tsis tshua pom cov txiv hmab txiv ntoo na, thov nej zam lub txim thiab na. Thov nej pab pab txhawb nqa kuv seb kuv puas yuav raws cuag kuv zaj npau suav na. Tam no ces los noj ntxeev nrog Tsis Qaub na. Saib na, nim no noj cuag li qab kawg li pw saib. Hmo no ces twb tsis muaj zaub noj hmo li thiab lauj. Ua tau mov los saib saib xwb, koj saib kuv kuv saib koj xwb ces twb tsis muaj zaub noj hmo li, txom nyem kawg li. Lub tsev no ob leeg nyob xwb yom, ob niam txiv nyob xwb. Tam sim no ces muaj ib tug me nyuam thiab ces peb peb tug xwb na. Nws tseem mob mob liab li nej tab tom pom no no na. Twb yuav muaj 1 xyoos thiab, ib tug me nyuam ntxhais. Tus no yog tus hnub kuv thaij nram uas tsev kho mob rau nej pom na, tus no yog kuv tus ntxhais na. Tiaj txaj muag. Kom ua ib nyuag qhov yus thaij los twb tsis kam. Tag kiag thiab. Dub na, tam sim no ces tsaus ntuj zuj zus na. Ua tsob los tas, ib tug niam ntxhiav kav twb tas. Noj heev kawg li. Koj muab hais, kuv tsis zoo hais. Cov phooj ywg, tag daim no ces noj tag, dab qhib tom qab, tom qab noj tuag peb pom. Li xwb na.